Hello, hello guys. Welcome back. Chunglanga, Khongsai Vengkhel langa hin in thah khat kasah uvin. Chung ho kahu uvin, tuni chu lai Sintex tunna. Hi kasem hangin. Nidanga chu mi nga nga keu hin, tuni toh jo ni hi phat na hi. Mi tam kona thei um talou, keini bou kakon hon tan. Sintex tunna ho jong hi, sem nung ma le sem thei. Inchung tu ho jong, cement na toh jong, bol nom le bol thei hi. Vangphat hi la lai sing jong hi, cement ho kan toh kit mai thei u hin. Alang kisei thei pon. Tin ho hi. Ai ka khu hin. Ang vang ti mo lou pi ho. Chung kya mo la. Sintex tunna hi feet 10, 5 by 10. Dung avai khu 5 square ahin, san khu feet 10 ahi. Insung hi alen e, insung hi. Lang hi, sao lang hi 30. Ai kah hi le 13. Room ni aumin. Room pa hi le, lang sao pa hi 15. Lang hi 12. Lai jong chi ma chu ahin. Lai la toilet ding ahin. Thim jing e kimu hi. Lang hi ahile showroom. Thil ho ga notna ding. Lang hi kem chakot. Di anam ka ei pao a kem chakot. Kei hetna che. Kem chalang ahin. Au le septic. E ku. Ana la hong kikoi in. Location chu hile Alex Farm, la ho, laiya tin kimu ho Alex Farm ahin. Alex Farm mai lai tah hi. Orange Farm, ta. Orange Farm. Lai la Pa Mangthang in ahin, Pa Mangthang gamsa, a insa. Langa tin ga kimu koi le Orange Farm ahin. Langlhang ho hung cheng doh lou nom deh hi. Kangpokpi a town sung lang sanga chu Langlhang ho hi. Hung kicheng doh doh le nom a nom deh hi. Ngo cha don ta te. Chai le. Nga cha kan don hon deh hin. Sante. Sante kan don hon deh hi. Suna cha bung te ka don hon hin. Aiya. Video sem louna sot mang kei jing tan. Ka tha hung se jap min ajeh chu watch hour a kal thei pon. Sopi u le naote ho, ngailutna neitah in camera hoi hih jongle watch hour kalna dingin nin ha vetpeh uvo. Laiya khat pa chu jop ma na. Langkhat kai pa chu koi di chu bou chu ta chu. Nangho ngailutna jal in subscriber vang chu 1.5, 500 ho na lhing tan, hinla sot tah jen kana ngah ahitai. Ajeh chu kasei banga chu ka watch hour kal theilou jeh in kana thase in, jongle tahi bol thei khamkham kin bol kit na ahin, ana kisupport to cheh ute, like, share, chuteng le views jong ina bolpeh soh kei uvo ti chu kahin sei tante. Kei jong kateh cheh cheh ing tai, khatvei kalim ga mu uvo. Na kitoh toh le tehse tah kilo tai. Jongle kipa ume. Bonchauvin damsel uvin lang, dang teng le kimuto kit taute.